súper y famoso slime, como acá le decimos, slime con gorila. Y aquí tenemos un slime muy pero muy divertido y muy caserito. Que no veis, si lo puedes poner en la mano, puedes invertir y todo eso, no te quedarán las manitos. Yo porque acabé de hacer esto para mostrarlo. Bueno, ya miren. Aquí va. Bueno, pues este vamos a slime, muy divertido. Tiene es muy espeso. Y bueno, pasemos a los ingredientes. Nuestro primer ingrediente para esto es muy caserito, solo con tres ingredientes. Nuestro primer ingrediente es esto. Un acondicionador, yo les recomiendo el suave porque queda muy bien. Y aquí tenemos, te queda con la masita muy suave. Después tenemos el acondicionador, la misma marca también, ¿ven? Y señorita, esta marca, este color muy bien. ¿Ven? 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 Ahí está. Adhesivo color, señorita. Y por último, brillantina, 4 elementos. Brillantina, la estaba contando. Y por supuesto, me pasé muchos ingredientes. Los ingredientes en verdad eran champú, acondicionador y maicena. Pero para decorarlo, yo usaría esto. Maicena, no sé cuántas tienen ustedes. Y por supuesto, un potecito. Para hacer nuestro primer slime, vamos a necesitar 3 o 4 cucharadas de maicena. Completita así. No, 2 nomás. 2 cucharadas, si la completan como yo, 2 cucharaditas. ¿Dejamos? Ahora vamos con el acondicionador. Ahí tienen cuánta maicena le puse. Ahí ven. Y el acondicionador le pondremos no sé cuánto, pero un poquito. Así. La mano, así. ¿Ven? Y le ponen la misma medida que el shampoo. Y ahora, por supuesto, empieza la parte más divertida, empezar a revolver. Si a alguno de ustedes le queda medio como así sequito, o no se le junta la masa como a mí ahorita, le echan más maicena y si le queda seco, más champú. A mí no me está quedando. Si le queda así, ven, ya les estoy mostrando cómo le puede quedar. ¿Ven? Así. Si le queda así. Le echan más. ¿Listo? Un poquito más. Eso. Y si quieren, ahora en la parte más divertida, de empezar a ponerle el coso. Le pueden poner una mayoría a la que te queda. Yo en este cambio le voy a poner algo, casi todo. Ven, ahí ven. Se alcanzan a ver. Y empieza la parte más divertida. Y lo empiezan a revolver, a disolver en todos lados. Una vez que ya agarró la consistencia, le damos como que metiendo ya la brillantina. Si le quedó muy líquido, le pueden meter otra cucharada de maicena. Le pueden poner por ahí más o menos, o lo que ustedes quieran. Y ahí empiezan a revolver. Esta es la parte más divertida para mí. Va quedando medio pegajoso, pero fue agarrando. La parte más fácil. Si no le quedó el tipo de cosa que quieren ustedes, se lo pueden seguir agregando las cosas que ustedes creen que le falta. Ahí queda.
Y ahí va quedando y va agarrando. Y ahí va agarrando el moquito de orella. Revuelve y apoca. Ya se cambia, está teniendo muchos inconvenientes. Entonces le voy echando de vez en cuando. Porque yo creo que le pasa, y el que se quiere cruzar conmigo se va a ver a mí. Con todo lo que yo creo. Y lo empiezan a revolver bien, ¿eh? Hasta como que se empieza a pegar. Y ahí como que va agarrando, lo siguen revolviendo. Hasta que como que quede medio raspadito. Ya cuando lo juntes así, como que no quede nada. Y así raspadito. Ahí va. Y ya podemos jugar. Y aquí tenemos nuestro super slime. Bueno, este es mi primer video. Me gustaría que le pongan algún me gusta o algo. Bueno, este es mi video. Y si ustedes me ponen me gusta o algo, yo voy a seguir poniendo videos muy copados de esto. Ese es un slime que yo no sé si lo inventé o no sé si sería un slime. No sé si lo inventé o sería un slime porque yo he buscado la receta esta y no la he encontrado. La he encontrado en YouTube, pero acá hay gente que lo hace y no lo encuentra. Así, bueno, nuestro super slime ha quedado muy bien y muy consistente. Y ha quedado igualito al otro. Ahí se lo muestro. Este slime muy copado también que me salió extraordinario. Y aquí tenemos nuestros slime. Bueno, si les gusta esto, coméntenme, pongan me gusta y haré otro video de otro slime haciendo lo mismo. Wow. Aquí les dejo con mi super slime. Bueno, chatitos.